Las delicias, mi gente, las delicias. Miren qué rico pescado apanado, mi gente, crocante. Un pescado crocante con unos ricos patacones, mi gente, y limón para chuparse los dedos, mi gente. Cazuela mixta, mi gente, miren, ve. Una cazuela mixta de marisco, mi gente. ¿Qué más quieren, mi gente? ¿Qué más quiere que yo les prepare? Cuéntenme, dijo el choldo, brother. Cuéntenme, miren.